מ'זעט די הייליגע בילדער פון קרניך הקדושים, דער הייליגער רבי הרב קוק מרא דארעא קדישא, מיין טאטע זכרונו לברכה רבי חזקל באנעט, זוכה צו צו זיין אין די אוויר דארץ ישראל מחכים, רוצה רוצה להחכים ידרים מנורה בדרום, די בחינה פון חנוכה. זאגן אביסל פאר מ'גייט ווייטער, ברוך השם, אונטערשטעליגע מצוות המלך אביסל, און חומש, קדושת לוי, פארשידענע ענינים פון חנוכה וכו'. זאגן קודם אפאר זייטיגע זאכן וואס מ'האט געטראכט אונטערוועגנס. מ'האט שוין אמאל גערעדט, אסאך מאל גערעדט פון די ענין וואס מ'זאגט יעדן טאג וישכם ויאמר רבון כל העולמים די גאנצע זאך. וואס איז דער לשון וישכם ויאמר? דער אמת איז, כ'מיין אפשר נוסח אשכנז און נוסח הגר"א, ענדיגט זיך ברוך המקדש שמו ברבים זאגט מען ארויס ממש ברוך אתה השם. וואס איז פשט? ווייל ס'איז טאקע געווען א זמן ווייזט אויס אין צייט פון חז"ל נאך אז ס'איז געווען עפעס א גזירה מ'האט נישט געטארט ליינען קרישמע, זיי האבן געוואוסט אז די גאנצע יסוד פון אידישקייט איז אין קרישמע, איז ממילא האט מען זיי און זיי האבן עס נאכגעקוקט, האט מען געמאכט אז זיי האבן עס געזאגט פארן דאווענען. און מיט דעם האט מען יוצא געווען קרישמע, און פון דעם איז געבליבן דער נוסח עד היום, אסאך וואס זאגן ברוך אתה השם, אבער מסתמא רוב כלל ישראל שפעטער ווען ס'איז שוין נישט געווען שייך, איז שוין נישט געווען די גזירה, איז דאס שוין נישט, איז עס שוין נישט פונקט אזוי געווען, איז געבליבן דער נוסח נישט בגדר חיוב עד כדי כך אז מ'האלט אז מ'טאר שוין אפילו נישט זאגן דער שם, ווייל ס'איז שוין נישט געווען דער ענין, דער ענין איז נאר געווען זמני. און אנדערע האלטן אזוי ווי אזוי ווי מ'האט אפשר דער גאון צו אנדערע האלטן אזוי ווי מ'האט עס מתקן געווען בשעתו דאס איז געבליבן. און עד היום איז מען מחויב ס'איז על כל פנים מ'קען זאגן אזוי. אבער על כל פנים פון דא איז אויך א ראיה אזוי ווי רש"י, וואס רש"י גייט מיט די וועג אז אפשר איז קרישמע פרשה ראשונה יא מדאורייתא, אבער אין די די דריטע פרשה איז אויך דאורייתא ווייל ס'איז יציאת מצרים, אבער די די צווייטע פרשה איז נישט קיין מדאורייתא, און ס'איז מדרבנן לאו דווקא בזמן קרישמע נאר דאס איז א חלק פון נוסח התפילה. אזוי ווי רש"י זאגט ובקריאת פרשה ראשונה שאדם קורא על מטתו יצא. איז פארוואס טאקע פרשה ראשונה איז יא מדאורייתא און די צווייטע פרשה נישט? און דער אמת איז אין גמרא איז דא א וועג אז כאטשיג ס'איז געפסקנט אז ס'איז מדאורייתא אבער איז דא א וועג אז ביידע זאל זיין מדרבנן ווייל ההוא בדברי תורה כתיב איז נאר אסמכתא אבער ס'איז דא א וועג וואס דאס האט רש"י אנגענומען לכאורה אז די ערשטע פרשה איז יא מדאורייתא און מ'זאגט נישט ההוא בדברי תורה כתיב, ס'מיינט דברי תורה אויכעט אבער ס'מיינט ספעציעל קרישמע, און נאר פרשה שניה זאגט מען ההוא בדברי תורה כתיב, אז דא איז א וועג אין גמרא ווייל ס'משמע אין פסוק ולמדתם אותם את בניכם לדבר בם, שטייט נישט אויף דיר, און ווי קען זיין אז די קינדער זאלן יא זיין מחויב און דער טאטע נישט? אלא מאי, און ביי די פרשה שניה רעדט מען נישט פון קרישמע, מען רעדט פון חינוך הבנים אז מען דארף צוגעוואוינען די קינדער חנוכה, דאס איז טאקע א ענין פון חינוך, אז מען דארף מחנך זיין די קינדער צו אויסנוצן יעדע רגע און רעדן און לערנען, בשבתך בביתך זאל מען לערנען די שווערע סוגיות, ולכתך בדרך דברי אגדות סיפורי צדיקים, און דער ובשכבך ובקומך מיינט מיינט טאקע קרישמע וכדומה, אבער על כל פנים, דארט מיינט עס נישט מדאורייתא. איז דאס אויך א ראיה ווייל מען זעט ביי וישכם ויאמר ביי דעם ענין שטייט אויכעט נאר פרשה ראשונה איז אויכעט משמע אזוי ווי רש"י אז מדאורייתא איז דווקא פרשה ראשונה און פרשה שניה וואס איז נאר מדרבנן איז נישט דווקא אין זמן קרישמע ס'איז נאר א חלק פון נוסח התפילה. נאך א זאך וואס איך זאג אלעמאל אין דער ענין פון וישכם ויאמר. אז אוודאי איז דא אין דעם א ענין וישכם דארף אויפשטיין פרי, און גלייך ער שטייט אויף פרי זאל ער זאגן די קרישמע, ווייל דערווייל וועט ער לערנען פארן דאווענען וכו', און ס'איז דא א חשש אז ער וועט פארפאסן זמן קרישמע, איז גלייך וישכם ווען ער שטייט אויף זאל ער זאגן דער נוסח על כל פנים פרשה ראשונה. נאך א זאך וואס קען זיין דער לשון איז זייער שווער שוין גערעדט אמאל פון דעם, ער קען זאגן גלייך רבון כל עולמים. איז חוץ וואס מ'וויל טאקע מדגיש זיין די וישכם ויאמר, איז דא נאך א זאך, דא א מעשה פון רבי'ן פון לובלין, וואס האט געזאגט ס'איז דא עפעס א נוסח וואס מ'זאגט איך בין גארנישט און גארנישט, און דער חוזה האט געזאגט מ'זאל עס נישט זאגן, ווייל דו קענסט זיך נישט נארן זיך אליין, דו ביסט טאקע אין די דרגה וואס דו האלטסט זיך פאר א גארנישט. איז וועגן דעם זאגט מען וישכם ויאמר, איך זאג נישט אז מה אני מחייני, מ'זאגט נאר מ'דארף זאגן אזוי, אבער ס'איז נישט אז איך זאג עס טאקע ווייל איך בין טאקע נישט אין די דרגה. מינוט, ממש א רגע. נאך א זאך, מען זאגט מי יתן מציון ישועת ישראל, זאגט ער ווייטער, בשוב השם ישועות עמו יגל יעקב וישמח ישראל. עס קען זיין אויף פארשידענע וועגן, אויפן וועג פונעם רבין סאטמאר רב אז מען בעט אם אין פניך הולכים אל תעלנו מזה, אז די ישועה זאל טאקע זיין דער אייבישטער אליין שלא כדרך הטבע, דוד המלך ווייסט אז ס'איז דא אנדערע סארט וועג אויכעט וואס איז אלעס דער אייבישטער, אבער לכתחילה בעט ער ס'זאל זיין בשוב השם אז ס'זאל ארויסשרייען אז ס'איז דער אייבישטער, אפילו אונז ווייסן די אמת אז ס'איז אלעס דער אייבישטער, אבער ס'זאל נישט זיין מלובש אין אזעלכע זאכן וואס האט אפילו א נאמען פון סטרא אחרא חס ושלום. און דעמאלטס איז יגל יעקב וישמח ישראל, דעמאלטס איז נישט נאר יגל יעקב די פשוטע מענטשן זיך פרייען, אפילו ישמח ישראל די גרויסע מענטשן, אפילו דער סאטמאר רב מיט די צדיקי אמת וועלן זיך אויך פרייען, אבער ליידער ליידער האט מען נישט זוכה געווען און ס'דארף זיין אויף א אנדערע אופן. און געווען אסאך צדיקים, אקעי, נישט אריינגיין אין דעם נושא. אויף א אנדערע, און דאס איז אויך וואס שטייט שפעטער ישועת צדיקים מה', אז די צדיקים האבן גראד די ישועה פון אייבערשטן אז ס'איז פון די קדושה אויף א אופן פון א התגלות אלוקית אז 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 ס'שרייט ארויס אז ס'איז השם. שוין גערעדט אויף נאך א אופן וואס איך וועל נישט אריינגיין יעצט אין דעם ענין פון יגל יעקב וישמח ישראל א גאנצע אריכות ואין כאן המקום להאריך, און דאס איז אויך אזוי ווי ס'שטייט ויתן לך אלוקים ווי רש"י זאגט אז מ'וועט זוכה זיין אויב נישט זוכה זיין איז נישט, אז דער גוי באקומט אפילו ווען ער איז נישט זוכה כדי ער זאל נישט גיין בארעדן, אבער דער איד באקומט נאר אז ער איז זוכה ווייל ביים גוי איז משלם לשונאיו, אבער ביים איד איז נאר אז ס'קומט זיך אים, והאלוקים טאקע גבורות גשמים נאר אז ס'קומט זיך אים, אויף א אופן ס'זאל נישט גיין חס ושלום אויפן חשבון פון יענע וועלט. איז אבער דאס אויך דער ענין ויתן לך אלוקים, ער זעט ווי דער אייבישטער גיט, דער אייבישטער גיט, יעדע מאל אלוקים איז מען טאקע דן צו ס'קומט זיך אים צו נישט, צו ס'איז א טובה פאר אים צו ס'איז נישט קיין טובה פאר אים, דאס איז די שפע פון די קדושה. און דאס איז אויך שיר המעלות בשוב השם משיבת ציון. אבער למעשה אויף די אנדערע וועג איז אויך אמת ואלו ואלו דברי אלוקים חיים, אבער בסופו של דבר באמת באמת איז אלעס דער אייבישטער. אוודאי האבן צדיקים טאקע געבעטן אזוי ווי מיר שמועסן, אבער די צדיקים בייגן זיך און זיי פארשטייען אויף וואס דער אייבישטער מאכט איז גוט. נאך א ענין. שוין גערעדט אסאך מאל אין דעם דער סוד פון נפילת אפיים כידוע, וואס דאס זאגט מען נישט אין די זמנים פון רצון, וואס דאס די ענין וואס דער צדיק גייט אראפ אשמנו בגדנו, און ער ווערט זייער צובראכן, ער פארלירט די השראת השכינה די רוח הקודש, און ער גייט אראפ צו די מדריגות התחתונות ווייל ער איז צובראכן, און ער טוט תשובה אשמנו, און דווקא ווען ער גייט אראפ זעהט ער די וועלט אויכעט, וואס די וועלט דארף האבן תיקונים ברוחניות וגשמיות, און שפעטער טוט ער תשובה כאילו ער גייט ארויף צוריק, איז ער מעלה צוריק ווי דער רבי ר' מיילעך זאגט די גאנצע וועלט, בפרט די השייכים לשורש נשמתו, בזה ובבא איז ער אלעמען מעלה צוריק מיט אים. און דעמאלטס דווקא וויבאלד ער איז אונטן, דעמאלטס קען ער פילן זיין ברוגז אויף דעם אויף יענעם, ווען ער איז אין די מוחין, און דעמאלטס אז ער איז ברוגז קען ער שאטן. איז מצד אחד נפילת אפיים פארקערט גאר מסירת נפש פאר אידן, מסירת נפש פון רוחניות, און מצד שני פארקערט איז דאס מסוכן. דערפאר האבן גדולי ישראל ווי רבי חיים קנייבסקי וכדומה האבן זיך ארויסגעדרייט פון זאגן תחנון אזוי שטייט אין גמרא ביי די צדיקים וואס איז זייער מסוכן טאמער מ'האט א קפידה אויף עמיצן, און טאקע וועגן דעם ווייל ס'איז מסירת נפש. אבער דער אמת איז דער זעלבער ענין פון נפילת אפיים בעתות רצון ימים טובים, די ערשטע טאג פסח, א גאנץ סוכות און א גאנץ חנוכה, וואס איז גומרין את ההלל, איז מאכט מען די זעלבע זאך מיט א גדול כבוד שבת יותר מאלף תעניתים, אויף א אופן וואס איז נישט קיין סכנה, און מען מאכט עס בכיף. די זעלבע זאך, די צדיקים דארפן זיך גארנישט אראפלאזן, ער בלייבט אין די השראת השכינה, און פארקערט, מיט בכח המאגנעט וואס זיי האבן אין די הייליגע זמנים, ציען זיי נאך די נשמות און די ניצוצות השייכים לשורש נשמתו צו זיך, אויף א אופן אז ער דארף זיך נישט אראפווארפן, ער דארף נישט קיין מסירות נפש, ער דארף נישט אראפפאלן, אפשר מסירות נפש יא, אבער ער דארף נישט אראפפאלן, אנשטאטס ער זאל אראפגיין צו זיי, גייען זיי ארויף צו אים. דאס איז די כח פון פסח, די ערשטע טאג פסח, און גאנץ סוכות און גאנץ חנוכה. וואס מען זאגט אהבתי כי ישמע השם ביז צום העבירם ראש השנה, שובה נפשי לבני כוחי וכו' וכו' די גאנצע קאפיטל פון דוד המלך בסוד משיח וואס איז מתקן אלע אידישע נשמות וואס האבן נאר א שורש בקדושה, ווער ס'גלייבט נאר בשלושת העיקרים. אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט, די ספרי וואס הרב קוק זאגט אלץ איבער, אז א מענטש וואס וואוינט אין ארץ ישראל און ער רעדט די הייליגע שפראך עברית, איז מקבל עליו עול מלכות שמים בערב ובבוקר, מובטח לו שהוא בן עולם הבא. ווייל אוודאי א מענטש וואוינט אין ארץ ישראל און ער רעדט עברית, אבער השם ישמרינו ער האט נישט מיט די תורה גארנישט איינגעלייגט, איז אוודאי נישט מובטח לו שהוא בן עולם הבא. אפשר נאך פארקערט, אגב בפלטין של מלך הגם לכבוש את המלכה ווי דער רבי סאטמאר רב רעדט פון דעם. אבער א מענטש וויל כאטש, ער גלייבט אין שלושת העיקרים, ער זאגט נעשה ונשמע, ער זאגט קריאת שמע ביינאכט אינדערפרי, ער ווייזט כאטש ארויס אז ער וויל, ער איז צובראכן אז ער איז נישט בסדר, איז בצירוף ארץ ישראל מיט די הייליגע שפראך איז מובטח לו שהוא בן עולם הבא. וואס איז וואס ס'שטייט ביי די מלחמה, מצד אחד מי הירא מעבירה שבידו אבער מצד שני דארף מען זיך מחזק זיין, אפילו אין לכם אלא זכות שמע ישראל, איז שוין געזאגט געווארן ווי דער מגיד זאגט, דער ערגסטער איד איז בעסער איז בעסער פון בעסטן גוי, א שמע ישראל איד, א איד וואס גלייבט אין שלושת העיקרים, ער איז נישט קיין שמאלני, ער מאכט נישט פון די שטותים א אידאלאגיע, דאס איז דער ער צינדט נאך חנוכה לעכט מיטן גרעסטן ברען, איז שוין א סימן ער האט א שורש בקדושה, וואס דער נר חנוכה נר השם נשמת אדם, דאס איז א זאך פון די נשמה. איז באמת האבן מיר שוין גערעדט אסאך מאל, דאס איז דאך די די ענין פון אלע שבתים ימים טובים וואס איז באופן כללי זכר ליציאת מצרים, אפילו די סארט יום טובים וואס איז האט נישט די קשר אפיציעל צו שבת וואס איז אויך נישט די קשר פונקט, אבער די פשט פון דעם האבן מיר שוין גערעדט אסאך מאל ואין כאן המקום להאריך, א יציאת מצרים מיינט מען נישט האט מען שוין געברענגט פארשידענע ראיות אפילו פון די פסוקים אפילו בפשטות אז יציאת מצרים מיינט מען נישט יציאת מצרים ממש, נאר דאס מיינט מען די בחינה וואס די נשמות די ניצוצות גייען ארויס פון שאול תחתית וואס דאס ווערט במידה מסוימת יעדן שבת און יעדן יום טוב. נאר שבת איז אזוי גרויס אז מען דארף אפילו נישט זאגן הלל. און לענינינו, איז דא צוויי וועגן וויאזוי ס'ווערט העלאת הניצוצות. ס'איז דא א וועג, מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל פון דעם, אז מ'ברעכט די קליפה, אזוי ארבעטן צדיקים מידת הגבורה ווי דער רבי סאטמאר וכדומה, זיי שלאגן זיך מיט די סטרא אחרא, די צדיקים גמורים, אכצן דורות נוטרי הברית, וואס זיי קענען זיך קריגן אפילו מיט די מדינה וכדומה, וואס איז א בחינה חס ושלום פון רשע שהשעה משחקת לו, און מיט דעם וואס זיי ברעכן די סטרא אחרא, אטאמאטיש ווערן די ניצוצות נתעלה. אבער די צדיקים ווי ווי בחינת החסד ווי הרב קוק וואס במערכת צריך הכל מ'דארף אלעס האבן, זיי קענען נישט גיין מיט די וועג פון הלא משנאיך השם אשנא, אפילו מ'דארף אזוי טון אבער זיי זענען אנוסים ודרים זיי קענען עס נישט טון, איז זיי מאכן די זעלבע זאך אויף א אנדערע וועג, פארקערט, זיי גייען מיט די גרעסטע ליבשאפט ווי דער הייליגער בארדיטשובער זאגט, צו יעדן איד און צו יעדן מענטש. און מיט דעם זענען זיי מעלה די ניצוצות, איז ממה נפשך, האט ער א שורש בקדושה, טוט ער טאקע תשובה, האט ער נישט קיין שורש בקדושה, איז ער גורם אז ער זאל פייגערן און עס זאל גארנישט בלייבן פון אים. מיר האבן שוין גערעדט באריכות ואין כאן המקום להאריך, אז אפילו אחשורוש האט געקענט האבן א תיקון מיט דעם וואס זי האט אים געגעבן פון די שיריים, און נתן עיניו בו, אבער מה שאין כן המן איז געווען א בחינה פון נתן עיניו בו ונעשה גל של עצמות, ווייל עמלקי קען נישט האבן קיין תיקון. און אזוי איז דא אין די אידן אליין אזעלכע וואס זענען עמלקים, די 20% ערב רב וואס אזעלכע סארט שמאלנים זענען ממש עמלקים, און מיט דעם וואס די צדיקי אמת ווי הרב קוק זענען זיך מתחבר צו זיי, און מען הייבט זיי אויף די ניצוץ, און טאמער קענען זיי נישט האבן קיין תיקון מאכט מען זיי זאלן פייגערן צושמעטערט ווערן עס זאל נישט בלייבן קיין שום זכר פון זיי. און דאס איז די דאס איז די חילוק פון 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 פרייטאג צונאכטס ביי קידוש וואס איז א בחינה פון פחד יצחק ווערט עס דורך דעם אופן, הפך נשבר און ממילא ואנחנו נמלטנו, און צופרי וואס איז א בחינה פון אהבה ווערט פארקערט, ואנחנו נמלטנו און ממילא הפך נשבר. חנוכה ווערט עס מיט א בחינה פון א פון ואנחנו נמלטנו און ממילא ווערט הפך נשבר. וואס טאקע מיט די פך, מיט די פך, מיט די הייליגע לעכט, ווי דער הייליגער בארדיטשובער זאגט, מיט די גרויסע לעכטיגקייט נשבר צוברעכט מען די אלע קליפות, מען פארברענט אלע אראבער ס'זאל נישט בלייבן קיין זכר פון זיי, און די אלע יוונים מיט די מתיוונים, די שמאלנים, די סארט, די חלק וואס זענען עמלקים ממש, איז זאל ווערן די זעלבע סוף פון די יוונים וואס דאס איז די אראבערס, און די מתיוונים די אלע וואס זיי נעמען זיך אן פאר די אראבערס, און זיי גייען קעגן די תורה, קעגן ארץ ישראל, קעגן ארץ ישראל און קעגן יעדן דבר שבקדושה. און אזוי איז דא אין פארשידענע וועגן אז די צדיקים תלמידי בעל שם מידת החסד מאכן די אופן בכח המגנט זענען זיי מעלה די ניצוצות ממילא ווערט די קליפה צובראכן און די אנדערע מאכן עס פארקערט. דאס איז די בחינה פון צדיק יסוד עולם וואס איז אפרים ומנשה פוחת והולך ומוסיף והולך כי הפרני אלקים משימותי והולך און כי נשני אלקים את כל עמלי דאס איז פוחת והולך יעדער איינער מאכט עס אויף זיין אופן. די זעלבע זאך די תפילין די סוד עטיפת הטלית איז די מאגנעט אויף די בחינה פון מוסיף והולך, אויף די בחינה פון עשה טוב, און די תפילין איז דא אין דעם א געוויסע בחינה פון אוזר ישראל בגבורה וואס דאס איז די פארקערטע בחינה. קען מען זאגן אביסל אין מצוות המלך זענען אונטערשטעליג פון דריי טעג, שבת זונטאג מאנטאג. מצוה רנ"ח, מידות ומשקולות, רנ"ט, מאזני צדק, רס"ג, מקבל אביו ואמו. מידות ומשקולות הזהיר הקדוש ברוך הוא מ'טאר נישט אפנארן במידת הלח והיבש ולא במאזניים ולא בכל דבר הנמדד בקרקעות ובגדים יעדע זאך טאר מען נישט אפנארן נשאת ונתת באמונה שנאמר לא תעשה עול במשפט במידה במשקל ובמשורה משרשי המצוה שעושה עוול במידת לח היבש באיזה מידה שהיא מחריב את העולם ולהשניא את הבריות וכמעט אינה תקנה בתשובה כיוון דגוזל את הרבים ואינו יודע למי להחזיר הגזילה שגזל. איז שפעטער אז א מענטש א מענטש האט געמאכט גזל הרבים און ער ווייסט טאקע נישט פאר וועמען פאר וועמען אפצוגעבן, איז זאגן די חזל זאל ער מאכן מיט דעם צורך הרבים, אבער בסופו של דבר עס מתקן זיין 100% איז זייער שווער, ווייל דאס איז נאר השתדלות, אבער אפשר וועט עס נישט אנקומען וואו ס'דארף אנקומען, אז אוודאי אז דער מענטש טוט תשובה באמת און ער מאכט השתדלות, העלפט דער אייבערשטער אז ס'וועט אנקומען וואו ס'דארף אנקומען. אבער למעשה דארף מען זוכה זיין צו אמת'ע תשובה, און אז מ'זאגט אחטא ואשוב, איז כמעט זייער שווער בין אדם לחבירו די סארט זאכן וואס ער וועט פשוט נישט וויסן פאר וועמען אפצוגעבן. אז א מענטש באופן קבוע געוואוינט זיך צו אין די ביזנעס צו ארבעטן פאלש, קען ער אזויפיל מענטשן האבן בא'גנב'עט אז ער ווייסט נישט וואו אנצוהייבן וואו צו ענדיגן. ס'איז טאקע דא תקנות השבים אלע מיני זאכן, אבער לכתחילה פארלאזט מען זיך נישט אויף דעם. והמודד נקרא דיין. שטייט אין פסוק במשפט, פארוואס במשפט? צו זאגן אזוי ווי א דיין וואס ס'פסק'נט פאלש איז השם ישמרינו, די זעלבע זאך יעדער סוחר וואס ס'האנדלט נישט גוט איז אזוי ווי א דיין איז די זעלבע פגם. ברענגט ער דא אונטן אזוי. ביי די אלע סארט זאכן חוץ פון די לאו פון גזל, און טאמער ס'איז אין די מידות און משקולות איז דא נאך א לאו פון לא תעשה עול במשפט במידה במשקל ובמשורה. אויב ס'איז אין א מידה איז דאס במידה, אויב ס'איז במשקל איז במשקל ובמשורה, די אלע זאכן. יעצט און חוץ פון דעם איז ער עובר אויף לא תחמוד און לא תתאוה. זאגט ער אז דער חינוך מיט די יראים לערנען אז אפילו אויב ס'איז נישט געווען קיין שווה פרוטה וואס לא תגזול איז נישטא, אבער דער לאו איז אפילו א גרויסע חידוש איז אפילו פחות משווה פרוטה. חומר האיסור, ער איז גורם פינף זאכן. מטמא את הארץ, ער ברענגט א טומאה אין ארץ ישראל און ער מאכט א חילול השם, מסלק השכינה, און מפיל את ישראל בחרב, עס ווערט מלחמות וועגן דעם, און מגלה אותם מארצם, אידן גייען אין גלות וועגן איין מענטש וואס טוט אזוי, און מענטשן ווייסן, מען ווייסט און מען איז נישט מוחה, און זאגט אז מען דארף עס בודק זיין איינמאל א וואך, פארשידענע זאכן וואס ער ברענגט דא ביי ס'איז הכל כמנהג המדינה. רנ"ט, מאזני צדק איז די זעלבע סארט ענין רעדט מען ביי די מאזניים במשקלות ובמידות ליישר אותם שלא יהיה בהם שום צד רמאות שנאמר מאזני צדק אבני צדק איפת צדק והן צדק יהיו לכם. אז זאגט ער אז מען טאר נישט האלטן א וואג א זאך וואס איז נישט גוט, איז נישט נאר וואס מען טאר נישט ארבעטן מיט דעם, אז מען טאר עס אפילו נישט האלטן אין שטוב, ווייל אפשר וועט מען אנקומען צו עפעס, און אפילו ער טראכט נישט, מען טאר עס בכלל נישט האלטן אין שטוב, לא יהיה בביתך. נאך יעצט די היינטיגע מצוה מקלל אביו ואמו, ר"ס. אז מען רעדט פון ר"ס דערמאנט זיך א אינטערעסאנטע זאך פון ר' שמשון אסטראפאליער, ס'איז געווען זייער גרויס געווען, און דא זייער אינטערעסאנטע שיינע ווערטער, ממש אביסל ווערטער וואס איז געבליבן פון אים איז אלעס מורא'דיג. זאגט ער דארט אין פרשת שמות שטייט דארט וירא השם כי סר לראות, זאגט ער משה רבינו האט געטראכט אז די אידן האבן געזינדיגט, מען האט פוגם געווען אין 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 די, א מענטש זינדיגט איז מען פוגם אין די אלע צען ספירות, איז צען מאל שם הוויה באטרעפט 260, איז אפילו נישט קיין 400 יאר, אבער לכל הפחות 260 יאר צו מתקן זיין די מינימום מוז מען זיין אין מצרים, מען קען נישט זיין ווייניגער פון 260. וירא השם דער אייבערשטער האט געזען כי סר לראות, אז דאס איז משה רבינו'ס חשבון א כי סר אז מען מוז זיין לכל הפחות 260, האט אים דער אייבערשטער געזאגט אעקה אשר אעקה, ניין, אין שם הוויה קען מען נישט פוגם זיין, די אידן האבן נישט עד כדי כך פוגם געווען, נאר אין אעקה, אין אעקה טאקע צען מאל אעקה איז טאקע נאר 210. על כל פנים, מצוה ר"ס מקלל אביו ואמו. הזהיר הקדוש ברוך הוא שלא לקלל אב ואם, מ'טאר נישט שעלטן א טאטע מיט א מאמע, כי איש איש, זאגט ער אשר יקלל את אביו ואת אמו מות יומת בדיני אדם, אביו ואמו קילל דמיו בו, ער איז זיך אליין שולדיג. און די חזל לערנען שוין ארויס ווי רשי ברענגט עס אויך אראפ וואו ס'שטייט דמיו בו, דאס איז בסקילה. ווייל מ'לערנט ארויס ס'שטייט דארט איינמאל שטייט דמיו בו שטייט סקילה, איז יעדע מאל ס'שטייט דמיו בו איז סקילה. משרשי המצוה עיין משנה סתיו במצוה מ"ח, והחמיר הכתוב במקלל מבמכה אביו ואמו. ביים מקלל איז סקילה, ביים מכה איז נאר חנק וואס דאס איז גרינגער פון סקילה. מקלל איז ערגער פון שלאגן. פשט דער מענטש האט געשלאגן די טאטע מאמע איז נישט אזוי געפערליך ווי ער שעלט, ווייל ער שעלט, חוץ פון די געוואלדיגע זלזול פון דעם, ווייזט אויס אז אז ס'איז א גרעסערע זלזול ווען ער שלאגט. חוץ פון דעם מיטן שעלטן קען ער דאך גורם זיין השם ישמרינו. זאגט ער א ק ער זאגט דא א גאנצע הסבר מיט מיט דעם ענין. ער ברענגט אויך דא אראפ פון דעם אר"י הקדוש די גאנצע זאך אז ווען א מענטש אז א מענטש באקומט די גאנצע השפעות וואס א מענטש באקומט באקומט ער פון די עלטערן, און ס'איז באוויסט ווער ס'קוקט אריין אין אר"י הקדוש שטייט נאך מער אז ס'גייט דורך דעם עלטסטן ברודער, דערפאר דער צינור ס'גייט טאקע פון די עלטערן אבער דער צינור איז די עלטסטע איז די עלטסטע ברודער, דערפאר איז עת לרבות אחיו הגדול. אין דעם וואס דאס קען מען פארשטיין די מחלוקת הפוסקים צו ס'מיינט נאר די עלטסטע ברודער צו אלע ברודערס וואס זענען נאר עלטער פון אים, ווייל ס'איז שאלה צו אלע ברודערס וואס זענען עלטער פון אים זענען די צינורות וואס ס'גייט לאט לאט אראפ צו אים, צו ס'גייט נאר פון עלטסטן ברודער קומט עס אן גראד קומט עס אן גראד ישירות צו אים. און דערפאר איז טאקע די כבוד פון א רבי איז מער פון א כבוד פון א טאטן, ווייל ס'איז באוויסט אין חסידות טאקע אז דער רבי איז אויך משפיע השפעות, און נישט נאר השפעות רוחניות נאר השפעות גשמיות אויך. למעשה להלכה ברענגט ער אונטן המקלל אביו ואמו או שניהם, ס'איז נישט אזוי ווי ביי סתם שעלטן, וואס אוודאי טאר מען נישט שעלטן א מענטש נאכן שטארבן, אבער ס'איז עם כל זה נישטא קיין איסור ממש ווען ער שעלט א מענטש נאכן שטארבן, ווייל מה חרש בחיים אף קול בחיים, באביו ואמו איז דער חידוש מצד חומר הדבר אפילו נאכן שטארבן, אויב האט זיי געשאלטן בשם מן השמות הקדושים במזיד ובהתראה חייב סקילה, ואם קילל באחד מן הכינויים איז לוקה. אבער ווי איז א מענטש שעלט נאר א זיידע, א זיידע נישט כבוד כיבוד אב, דא מענטשן א זיידע ווייסן זיי צו מכבד זיין, א טאטע נישט, וואס דער טאטע איז משקיע אסאך מער, און שטייט קלאר אז כבוד אביו איז מער פון דאס איז מער פון כיבוד זקנו, בפרט דער ענין אז א מענטש שעלט א זיידע איז נישט איז נישט מער ווי ער שעלט סתם א איד, וואס איז עובר א לאו. אויב ס'איז מיט א אז ס'איז מיט א שם זיכער. אפילו א טאטע איז מחויב געווארן א שבועה, איז דער איז דא איז דער זון קען ער נישט משביע זיין מיט א שבועת האלה, עס קומט עס קומט מיט א קללה, נאר מיט א שבועה אן קיין קללה. א מענטש פארשעמט א טאטן סתם אזוי אן קיין קללה, ווייזט אויס נישט אויף א אופן אז ס'איז בנוכחותו, אז ס'איז בנוכחותו איז ער דאך עובר אויף איש אמו ואביו תיראו. צו כבד מיינט א אנדערע זאך מאכילו ומשקהו, אבער ס'מיינט סתם דער טאטע. אז אז ער שעלט איז עס אפילו שלא בפניו. אבער מ'רעדט ער שעלט נישט, ער איז סתם מבזה, ער רעדט אויפן טאטן מיט א זלזול. איז ער סתם איז דאס נאר דא בדיני האט ער א קללה בדיני שמים, ארור מקלה אביו. דא קען מען נאכזאגן פון סטייפלער וואס ס'איז געווען א תקופה וואס מענטשן זענען געשטארבן אינגערהייט, מ'איז געקומען פרעגן דער סטייפלער פארוואס, האט ער געזאגט, דער דור זענען תלמידי חכמים, זייערע עלטערן זענען תמימות'דיגע ערליכע אידן זענען אריבער די מלחמה, זיי האבן נישט געלערנט אין ישיבות, און ווי מען זאגט די קינדער די ליטווישע וואס זיי פארשטייען נישט קיין ענין, קוקן אראפ די עלטערן. זאגט ער אפילו ער טוט נישט גארנישט די עצם אראפקוקן איז ארור מקלה אביו ואמו און ער איז ממשיך אויף זיך קללות. יעצט ברענגט ער אונטן וואס טוט זיך מיט א שתוקי, א שתוקי וואס מען ווייסט נישט ווער ס'איז זיין טאטע, מ'האט אים געטראפן פון גאס, איז אויף זיין מאמע איז ער חייב, אויפן טאטן ווייסט מען דאך נישט, און אפילו די מאמע זאגט אז דער און דער איז דער טאטע, גלייבט מען איר נישט און ער איז נישט חייב. ער איז חייב אפשר בדיני שמים אבער נישט בדיני אדם. וואס טוט זיך מיט א שתוקי אז דער שתוקי האט געשאלטן אלע לעבעדיגע מענטשן? נו, אז זיין טאטע איז דאך א חלק פון די אלע מענטשן, וואלט ווען געווען א סברא צו זאגן אז ער איז מחויב בדיני אדם. זאגט ער ניין, אפשר דער טאטע לעבט שוין נישט. טאמער מ'האט געשאלטן אלע טויטע מענטשן, איז ער ווייטער פטור ווייל אפשר לעבט ער נאך יא. אבער טאמער מ'האט געשאלטן די לעבעדיגע מיט די טויטע, וואס דער טאטע איז זיכער בכלל, דעמאלטס איז ער חייב בדיני אדם. אזוי איז לכאורה. אבער זאגט דער אונגוואר רב לפי עניות דעתי זאגט ער, לויט די פוסקים וואס לערנען אז אויב דער טאטע איז א רשע איז ער פטור בדיני אדם אפילו ווען ער שלאגט אים צו ווען ער שעלט אים איז ער פשוט איז ער פטור. פארשטייט זיך א רשע מיינט מען דווקא איינער אזוי ווי א שמאלני וואס ס'מאכט פון די שטותים אידעלאגיע. איז מילא דעמאלטס זאגט ער איז דא אויכעט איז דאס א ספק ווייל מ'ווייסט דאך נישט ווער דער טאטע איז אפשר איז ער א רשע. און כל שכן אז ס'איסרא עליה חזקת כשרות, ווייל וויבאלד ס'איז דאס דאך זיכער אז ער האט בועל געווען בלא קידושין, איז גאנץ מסתבר אז ער איז נישט קיין גרויסער צדיק. און אפשר איז ער און אפשר איז ער א רשע גמור, אפשר איז ער געווען א קרוב צו א פסול, דערפאר זאגט דער אונגוואר רב נראה לעניות דעתי דאין ממיתין אותו. וואס טוט זיך מיט א ממזר? שרייבט דער חינוך לפי הדומה, אפילו אז א ממזר, עדיין איז דאס זיין טאטע מיט זיין מאמע און ער איז חייב אז ער האט געשאלטן זיין טאטע מיט זיין מאמע. און אין מצוה רי"ב שרייבט דער חינוך אז א ממזר ללא שום קשר איז ער מחויב איז דא ביי אים כבד את אביך ואת אמך און איש אמו ואביו תיראו. אפילו מען זאגט אז ער איז פטור מן המשפט על מכתם בקללתם, פשט וועגן דעם טאקע וויבאלד וויבאלד זיי זענען רשעים איז איז מען אים נישט ממית בדיני אדם נישט ווען ער שלאגט זיי נישט ווען ער שעלט זיי, אבער עדיין איז דאס נישט קיין סתירה זיי מחויב צו מכבד זיין און מורא האבן פון זיי. אבער למעשה זאגט דער אונגוואר רב וצריך עיון בזה. ווייל פארוואס טאקע? אויב ער איז פטור, אויב מען האלט אז ער איז א רשע און נישטא קיין די ענין פון איז מען נישט ממית בדיני אדם ווען ער שלאגט צו ווען ער שעלט, איז פארוואס כיבוד אב ומורה דאס איז יא דא? קען זיין אז די חינוך האלט, ווייל דאך קען זיין מען קען נישט וויסן שמא הרהר תשובה בליבו, איז ממית זיין קען מען נישט וועגן דעם שמא, אבער למעשה איז עס דאך א ספיקא דאורייתא איז אוודאי לכתחילה איז ער אוודאי מחויב די אלע זאכן. אזוי קוקט אויס. ויש, דער אונגוואר רב זאגט ויש לפרש דכאן מראה שעשה תשובה, ווען איז ער מחויב בכבוד אבות ומורם אויף אופן אויף אופן אז זיי טוהן תשובה. ברענגט ער ווייטער וואס טוט זיך א בן שפחה ונכרית. אויב ער איז אויב ער איז א בן נכרית איז ער נישט קיין איד, אז ער איז א בן שפחה איז ער איז ער אויך נישט ממש איז ער ווי מ'זאגט א דין פון א עבד. איז אינו חייב על קללת אביו, ווייל ווייל ער איז נישט פונקט א איד וואס איז דא די אלע הלכות פון א איד. אבער טאמער ס'איז געווען די אייגענע שפחה. וואס דא לערנט רב נטרונאי גאון, טאמער א מענטש האט געהאט צוטון מיט די אייגענע שפחה, איז זאגט ער אוודאי האט ער נישט געוואלט זינדיגן, און מיר זענען תולה מסתמא האט ער איר פארדעם משחרר געווען, וואס דעמאלטס ווערט זי א עכטע אידענע, איז דעמאלטס איז דעמאלטס אוודאי דא ביים קינד די אלע הלכות אזוי ווי עס איז דא א נארמאלער איד לגבי מכה אביו ואמו צו מקלל צו מקלל אביו ואמו. אבער למעשה די פוסקים האבן נישט אנגענומען די רב נטרונאי גאון. אפילו ווען ס'איז די אייגענע שפחה. א גר, איז כאטשיג זיין טאטע, ס'הייסט נישט זיין טאטע, אבער מדרבנן טאר ער אים אויך נישט שעלטן. ער זאגט נאך א זאך, יעדע מאל וואס דער מענטש איז חייב אויף זיין טאטן, איז ער חייב אויף זיין מאמע. דאס גייט צוזאמען. אבער טאמער זאגט ער איז ער נישט חייב אויף זיין טאטן, למשל די מאמע איז א אידענע און זי האט געהאט צוטון מיט א גוי, און ס'איז ארויסגעקומען א קינד, ער איז טאקע א איד, אבער אויפן טאטן איז ער נישט חייב ווייל ער איז דאך א גוי צו א עבד. איז איז אפילו די מאמע איז א עכטע מאמע זי איז א אידענע ער איז א איד איז אינו חייב על קללת אמו ס'גייט צוזאמען דארט איז דא א טאטע איז דא א מאמע נישט קיין טאטע נישט קיין טאטע נישט קיין מאמע פארוואס דארף מען נאכקוקן אבער מסתמא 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 דא עפעס א לימוד אויף דעם ונוהג בכל זמן בכל מקום בכל זמן בזכרים ונקבות לענין המיתה בזמן און אלעס נאר לענין מיתה איז נאר דא בזמן הסנהדרין וואס איז געווען דיני נפשות. לאמיר זאגן אביסל אין קדושת לוי. זאגן אביסל חומש אין בראשית מיר האלטן. זהו, אתה מוכן לירקות? שטייט דא אזוי, מען האלט דא. ויהי מקץ ימים, ויבא קין, מ'עט לערנען נאר איין פסוק, עס איז איין פסוק ס'ווערט שוין שפעט, מפרי האדמה מנחה לה'. איז רש"י זאגט, רבותי מ'האט שוין גערעדט די גאנצע זאך, דאס איז די חילוק, דאס איז א געוואלדיגע מוסר השכל, אז קין איז געווען א עובד אדמה, און וויבאלד נתקללה האדמה, איז ער נישט געגאנגען וויאזוי ער וויל, און מסתמא האט ער אויך פרובירט צו מתפלל זיין, ער איז דאך קין איז דאך נישט געווען קיין פשוט'ער מענטש, און ס'איז נישט געגאנגען, ס'איז דא אמאל וואס ס'גייט נישט, ס'נישט העלפט קיין תפילות אויך נישט. אזוי ווי יעקב אבינו האט געמוזט עפעס אריבער גיין 22 יאר, ער האט זיכער מתפלל געווען, אבער ס'האט נישט געהאלפן. און יוסף הצדיק איז דארט געווען די 12 יאר אין תפיסה, האט ער אויך זיכער מתפלל געווען. אבער דאס איז די סוד אין ענין תפילה, ווי תוס' זאגט אז נאכן דאווענען דארף ער טראכטן, דער אייבערשטער וויל נישט איז נישט, השם הטוב בעיניו יעשה. און קין האט געוואלט איינרייסן. און ס'איז נישט געגאנגען. מילא אין די הארץ האט ער געהאט אביסל פאראיבל אויפן אייבערשטן. איז איז ווען ער האט געברענגט דעם קרבן איז דאס אויך נישט געווען בשלימות, ווייל ער האט עס געברענגט וועגן דעם בתור סגולה, אבער נישט ווייל ער האט באמת געהאט אהבת השם, ווייל ער ווייל ער איז געווען ברוגז אויפן אייבערשטן. מה שאין כן די אמת'ע דרך פון די ערליכע אידן אזוי ווי הבל, וואס דאס איז דער שורש פון משה רבינו, דער שורש התורה, דער שורש פון יעדן דבר שבקדושה, דער הבל פיו פון תורה ותפילה. ס'איז געווען זייער גרויס, ער האט געזען ס'גייט נישט, מ'גייט נישט מיט כח, מ'שלאגט זיך נישט מיטן אייבערשטן, מ'דארף זיך לאזן בייגן. מילא האט איז ער געגאנגען איז אריבער איז ער געווארן א רועה צאן, און אוודאי האט ער א שייכות צו רועה צאן, צו משה רעיא מהימנא קדישא פון די ז' רועים, און דאס איז דער רועה שברועים, דער שורש פון אלע ז' רועים משה רבינו, ער איז דער עכטער משה רעיא מהימנא קדישא. און טאקע דערפאר אין רועה צאן איז דא די עשירות פון די אלע זאכן ווייל פון דעמאלטס האט זיך עס אנגעהויבן מיט א גוטע כוונה, איז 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 נאך ביז שפעטער אין צייטן פון חזל פון די רשי זעהט מען אין דעם געווען עשירות ווייל עס האט זיך אנגעהויבן מיט א גוטן שורש. און ויבא קין מפרי האדמה מנחה להשם, איז מארגן וועלן מיר זעהן ווייטער והבל הביא גם הוא, מ'וועט שוין זעהן מארגן די גאנצע אריכות אם ירצה השם, דער אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין צו עשירות, חנוכה וואס אידן מאכן עס מיט א שמחה, און מיר זיין זוכה פירותיהם בעולם הזה אויכעט זאל זיין שמירה עליונה פאר אידן אין ארץ ישראל, פאר אלע חיילים, פאר אלע אידן אין ארץ ישראל, אין חוץ לארץ, בפרט די אידן אין ארץ ישראל דארפן רחמי שמים, וואס ארץ ישראל ספעציעל איז דאך מסוגל פאר פירותיהם בעולם הזה, פאר אריכות ימים וכו' וכו', און. און אוודאי והקרן קיימת לעולם הבא ס'איז א זמן פון תיקוני נשמות אויף די וועלט און אויף יענע וועלט דער אייבערשטער העלפן טאקע מען זאל זוכה זיין צו בחינה פון קרבנות דאס איז די סוד פון העלאת הניצוצות מעלה זיין די ניצוצות הקדושות און אלע די נשמות הנדחות למטה מעשרה וגם אני בתוכם אויפן גוטן אופן און דער אייבערשטער העלפן עס זאל ווערן חנוכה און מען זאל זיך קענען ווי ר' נחמן זאגט באנייען און מען זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.